פיין, אונז האלט מיר דא דף צדיק ה' עמוד ב' די משנה, לאמיר זען ווי ווייט מ'וועט קענען אנקומען ביז די ביז ביז מ'גייט אונז טרייבן אז הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. היום, חמשה עשר יום שהם שני שבועות ויום אחד לעומר. האלט מיר דא אינמיטן דעם ענין פון דעם שתי פון די לחם הפנים. איז אזוי, אחת שתי לחם ואחת לחם הפנים לישותן ועריכתן בחוץ ואפייתן מבפנים ואינו דוחה את השבת. so, סיי די שתי לחם און סיי די לחם הפנים האט מען געמעגט קנעטן און אויסשטעלן, כאילו פלעכטן אדער whatever ס'איז געווען, אויסשטעלן די חלות בחוץ, עס מאכן די shape פון די חלה וואס מען דארף באקן, דאס האסטו געקענט טון אינדערויסן, אבער ואפייתן די באקן האט געדארפט זיין אין די עזרה. און ס'איז נישט דוחה שבת, די באקן די די נישט די לש, נישט די נישט די אופה גארנישט. כ'הער נישט. עריכתם. ס'האט געהאט לישו. זענען so דאס איז געווען איינס איז געווען בשעת די לישה, איינס איז געווען אין די אויוון, איינס איז געווען נאכדעם, אבער דאס איז נישט עבודות וואס מען טוט דא. ס'איז דא דא דריי פעולות וואס מען דארף טון צו מאכן ברויט, מען דארף זיין לש, מען דארף זיין עורך, און מען דארף זיין אופה. איז זאגט ער אז די לש מיט די עורך קען זיין בחוץ, און די אפייה דארף זיין אין די עזרה. דאס איז די שאלה, נישט דא אזא כלי שרת בחוץ. ווייל ס'איז נישט קיין כלי שרת. נישטא קיין כלי שרת בחוץ, נישטא אזא זאך. אה, לאמיר זען. לאמיר זען. ואינו דוחה את השבת, רבי יהודה אומר, כל מעשיהם בפנים, אלץ איז געווען אינעווענדיג, די לישה, די עריכה, די אפייה, אלץ האט געדארפט זיין אין די עזרה. רבי שמעון אומר לעולם הוי רגיל לומר, זאלסט שטענדיג זאגן אז שתי הלחם ולחם הפנים כשרות בעזרה וכשרות בבית פייגי. לויט רבי שמעון איז די גאנצע מעשה, די לישה די עריכה און די אפייה קענען אלע זיין בבית פייגי אויכעט, בית פייגי מיינט אין די אין די אין גאנץ ירושלים, און so איז אזוי, so וואס איז דא די מחלוקת? מען האט בעצם צוויי צוויי extremes, רבי יהודה זאגט אז אלעס דארף זיין אין די עזרה, רבי שמעון זאגט אלעס קען זיין חוץ לעזרה, און תנא קמא איז האלט אז די לישה און די עריכה קענען זיין בחוץ אבער די אפייה דארף זיין בפנים. זאגט די גמרא גופא קשיא, איך פארשטיי נישט די משנה. אמרי די תנא קמא זאגט אז לישתן ועריכתן בחוץ אלמא מידת יבש לא נתקדשה, אז די עשרון וואס מעסט די מידת היבש דהיינו די מעהל וואס מען גייט דא מעסטן איז נישט אין קיין כלי שרת, ווייל אויב מען מעסט די מעהל אין א כלי שרת, דעמאלטס קענסטו שוין נישט ארויסנעמען נאכדעם ווערט עס פסול ביוצא, די רגע עפעס ווערט קדוש בקדושת כלי שרת ווערט עס א קדוש קדושת הגוף, איז דעמאלטס נעמסט אים ארויס פון די עזרה ווערט ער פסול ביוצא, איז אויב אזוי קען נישט זיין אז מידת היבש איז נישט קדשי, ווייל די עשרון איז חול, פארוואס די עשרון חול? ווייל דו זעסט דו קענסט באקן אינדערויסן פון די עזרה, נישט באקן, sorry, אז דו קענסט קנעטן אינדערויסן פון די עזרה. okay. איז אויב מידת יבש לא נתקדשי, א כלי שרת וואס האנדלט מיט solids. מעהל, ברויט. נו פיין, אבער די מצד די נישטא קיין oil, ווי איז דא oil? ס'איז דא וואסער, פיין, דאס איז דאס איז יבש, דאס איז ברויט, דאס איז טייג. לח איז וויין, וואסער און oil, דאס איז לח. נישט פון דעם רעדט מען דא, דא רעדט מען פון א כלי שרת וואס מ'איז מודד א עשרון מעהל. יא, פון דעם רעדן אונז יעצט. און די, און די, און דאס זאגט די גמרא די תנא קמא קען נישט האלטן אז דאס איז א נתקדש געווארן בקדושת כלי שרת, ווייל ווען יא וואלט די לישה און עריכה געדארפט זיין בפנים. okay. אויב אזוי, אלמא מידת יבש לא נתקדשה. ואפייתן בפנים, אלמא מידת יבש נתקדשה. יא, האבן מיר דא א פראבלעם. לישתו בפנים, פארוואס איז לישתו בפנים? לכאורה ווייל די אויוון איז א כלי שרת און ער איז מקדש די און ס'דארף זיין אינעווענדיג. so איך בין נישט זיכער גראדע צו די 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 דאס דא גייט ארויף ווייטער אויף די עשרון אדער ס'גייט ארויף אויף צוריק אויף די אויף די אויף די אויוון, איך בין נישט זיכער וועלכע וועלכע זאך ער רעדט דא אלץ כלי שרת. גארנישט. פיין, אבער דא, בקיצור, קען זיין ס'גייט צוריק אויף די זעלבע יסורים. על כל פנים, זאגט די גמרא, אלמא מידת יבש לא נתקדשה. נו? דא זאגסטו מידת יבש נתקדשה. אמר רבא, הקשה אדם קשה, די קשיא האט געפרעגט א שווערע מענטש, שקשה כברזל. ומנו רב ששת. יא. יא, so די קשיא איז, איז כלי יב איז יבש, איז מידת יבש נתקדש געווארן אדער מידת יבש נישט נתקדש געווארן? אויב מידת יבש איז נתקדש געווארן, דעמאלטס וואלט די לישה און די עריכה געדארפט זיין בפנים. אויב די כלי שרת איז נישט נתקדש געווארן, אויב כלי יבש זענען נישט נתקדש געווארן, איך מיין דא רעדט מען פון די אויוון, איז אויב אזוי קענסטו באקן אינדערויסן, וואס דארפסטו באקן דווקא אינעווענדיג? זאגט די גמרא דאס רב ששת ער איז א שווער. יא. יא יא, די קשיא איז נאר אויף תנא קמא. ווייל ווייל לויט רבי יהודה קענסטו זאגן טאקע אז מידת יבש איז יא נתקדש, לויט רבי שמעון זאגן מידת יבש איז נישט נתקדש. תנא קמא נישט אהין נישט אהער. זאגט די גמרא, די קשיא קומט פון רב ששת וואס ער איז א אדם קשה כברזל, א שווער, א מענטש פרעגט באמבע קשיא, מ'קען זיך נישט קיין עצה געבן מיט אים. זאגט די גמרא, גמרא מאי קשיא, איך בין נישט נתפעל פון די קשיא. דילמא, איסורין לא מקדש, תנא מקדש. קען זיין לעולם אז מידת היבש איז יא נתקדש געווארן, און וועגן דעם די אויוון איז נתקדש געווארן, און וועגן דעם דארף די אפייה זיין בפנים. איי דו פרעגסט פארוואס דארף די לישה און עריכה זיין קען זיין בחוץ, ווייל נאר די מדידת איסורין איז געווען בחוץ, און איך דאס קען מען מסביר זיין אויכעט, ווייל נאר די מידת איסורין איז נישט נתקדש געווארן, אלע אלע בעצם א כלי יבש קען נתקדש ווערן, און א אויוון איז נתקדש געווארן, א אויוון רוקט מען נישט פון פלאץ צו פלאץ, א אויוון האנדלט מען נאר, דו ווייסט איך מיין, א אויוון איז נישט קיין זאך וואס דו קענסט נישט דאס, אבער א מידת היבש וואס מענטשן נוצן צו מודד זיין סולת all the time, איז דאס האט מען נישט מקדש געווען, לעולם מידת היבש קען מען מקדש זיין, און רוב מידת היבש זענען יא געווען קדוש, אבער די מידת איסורין איז נישט נתקדש געווארן. okay, דאס איז נישט קיין קשיא. אלא אי קשיא, הא קשיא. ואפייתן בפנים, מען האט עס געבאקן אין די עזרה, אלמא, תנור מקדש. יא? אויב די אפייתן איז בפנים איז די תנור מקדש. פיין. די תנור איז א כלי שרת, איז ער מקדש. ואין דוחה את השבת. okay. גמרא האב איך א ריזיגע פראבלעם. איפסי לבלינה. אמר רבא הקשה אדם קשה שקשה כברזל מני רב ששת. דאס איז א ביטערע קשיא. ניין, טראכט אריין. ניין. יא, יא, יא. פשט איז אזוי. אויב ס'איז נישט דוחה שבת באקן, ווען האט מען עס געבאקן? פרייטאג. פרייטאג האט מען עס געבאקן ווי? בפנים. על כרחך, אויב ס'איז דא א קפידא צו באקן בפנים, איז ווייל די תנור איז נתקדש, איז א כלי שרת, און וועגן דעם דארף זיין בפנים, און מ'קען נישט ארויסנעמען ס'איז פסול ביוצא. די רגע ס'ווערט נתקדש בכלי שרת, נפסל בלינה, און שבת צופרי איז פסול לשתי לחם. איז מה נפשך? אויב דו האלטסט אז לישה איז בפנים, שבת צופרי. ניין, ס'איז מעגסט אויף שבת צופרי. איז אויב אזוי, שבת ביי די עלות איז געווארן פסול בלינה. און דאס איז א קשיא שקשה כברזל. זאגט די גמרא, אמר רב אשי, מאי קשיא? דילמא מאי בפנים במקום זריזין. לעולם ס'איז נישטא קיין קפידה אז ס'זאל זיין בפנים. אדרבה, מ'האט עס דווקא נישט געמאכט בפנים. מ'האט עס געמאכט אין די בית המקדש compound דורך די כהנים. בפנים מיינט דורך די כהנים וואס זיי זענען זריזים, זיי זאלן אכטונג געבן זאל נישט חמץ ווערן. לחם הפנים טאר דאך נישט חמץ ווערן. ממילא במקום זריזין, אבער לעולם מיינט מען נישט דא די עזרה. איז עס נישט געווען אין די עזרה, איז נישט געווארן קדוש, איז עס נישט געווארן פסול, אלץ איז מורא'דיג. גמרא והדר רב אשי. יא, ווייל ס'איז נישט אין די עזרה. יא. יא, אויב ס'דארף נישט זיין אין די עזרה, דארף נישט זיין, איז כלומר, איז די תנור נישט קיין כלי שרת. אויב ס'איז נישט קיין כלי שרת קענסטו מאכן ווי דו ווילסט, ווערט נישט פסול ביוצא. גמרא והדר רב אשי בריתא, דאס איז נישט גערעדט צו די זאך. פארוואס? ממה נפשך, אי אפיה בעינן זריזין, אויב די אפיה דארף האבן זריזין, איז לישה ועריכה נמי בעינן זריזין, אי לישה ועריכה לא בעינן זריזין, אפיה נמי לא בעינן זריזין. איז דאס רב אשי בריתא, דאס איז נישט קיין תירוץ. לעולם, אויב מאיזה סיבה שיהיה דארף האבן די אפיה האבן זריזים, איז דארף אלעס האבן זריזים. און דו זעסט דאך דא קלאר לויט די תנא קמא אז נישט אלעס דארף האבן זריזים. די לישה און די עריכה דארף נישט האבן קיין זריזים. איז אויב אזוי קען דא נישט זיין א ענין אז מ'דארף האבן זריזים, נאר וואס מיינט בפנים בפנים ממש? אויב ס'איז בפנים ממש האבן מיר דא א באמבע קשיא, ווי קען זיין אז ס'איז נישט דוחה שבת און און ס'איז א כדי בפנים? לאמיר שנעל גיין. לאמיר זען ביז די נעקסטע משנה, נישט דא קיין תירוץ אויף דעם. זאגט די גמרא, רבי יהודה אומר כל מסיים בפנים, ס'איז א מחלוקת רבי יהודה רבי שמעון. מחלוקת רבי יהודה רבי שמעון איז אויב כל מסיים בפנים אדער כל מסיים בחוץ. אמר רבי אבהו בר כהנא ושניים מקרא אחד דרשו. ס'איז די מעשה ווי דוד המלך דארט איז געווען ביי אחימלך אין נוב ביי די משכן, און ער האט אים געבעטן עפעס צו עסן, האט ער געזאגט איך האב נישט וואס צו עסן, איך האב נאר די לחם הפנים וואס איז יעצט אראפגעקומען פון די שלחן. איז ער זאגט אים דוד המלך ס'איז okay געב עס מיך צו עסן. איז אמר רבי אבהו בר כהנא ושניים מקרא אחד דרשו והוא דרך חול אף כי היום יקדש בכלי אז ער האט אים געגעבן דארט די די דוד המלך זאגט דארט פאר אחימלך והוא דרך חול ואף כי היום יקדש בכלי אפילו היינט איז נתקדש געווארן בכלי אפילו הכי זאלסטו מיך עס געבן צו עסן דאס זאגט די גמרא אזוי. רבי יהודה סבר בחול אשכחינהו. די conversation צווישן דוד און אחימלך איז געווען אינמיטן וואך. נו, דקא אפי ליה, און ער האט געזען אז ער באקט לחם הפנים. אמר ליה, האט דוד געזאגט פאר אחימלך, דרך חול קא אפית? דו באקסט עס, דו באקסט עס אינמיטן וואך, אף כי היום יקדש בכלי, היינט ווען דו באקסט עס אין די אויוון גייט עס נישט קדוש ווערן אין די אויוון ווייל די אויוון איז א כלי שרת, און ממילא איז עס לבלינה. און ווי קענסטו, ער פרעגט אים רב ששת'ס קשיא, ער זאגט אים איך פארשטיי נישט, דו אחימלך דו באקסט לחם הפנים פרייטאג, דו באקסט לחם הפנים פרייטאג, אף כי היום יקדש בכלי, און היינט פרייטאג גייט עס נישט קדוש ווערן בכלי שרת, און היינט דרך חול, דו באקסט עס איז א חורבן נורא, דיין לחם הפנים גייט זיין פסול בלינה. אזוי האלט רבי יהודה. און וועגן דעם האלט רבי יהודה אז די לחם הפנים איז נתקדש בפנים. די פראבלעם איז אז רבי יהודה לכאורה די קשיא איז אויף זיך אליינס. יא. ווייל רבי יהודה זאגט דאך אז ס'איז נישט די. אה ניין, רבי יהודה האלט אז יא דוחה שבת לכאורה. יא. קאן מען זיין בפנים. קען זיין רבי ניין, רבי יהודה, נאר נאר אויף די תנא קמא שווער. רבי יהודה האלט טאקע ס'איז דוחה שבת. so רבי יהודה האלט ס'איז דוחה שבת, און וועגן דעם מוז מען עס מאכן שבת, ווייל כל מסיים בפנים, און ממילא האט דוד המלך געפלעגט האט געפרעגט פאר רב פאר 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 אחימלך הכהן, האט ער אים דארט געפרעגט, ווי קענסטו מיר דא, ווי וכו', דו מאכסט עס דרך חול אויף פרייטאג? אף כי היום יקדש בכלי. יא, פיין. איז גייט פסול ווערן בלינה. וואס איז א חילוק? ביידע די זעלבע. ר' שמעון סבר, פארקערט. בשבת אשכחינהו האט מען געטראפן שבת דקא אפי ליה, ער האט עס געבאקן. אמר ליה, איז לויט ר' שמעון אז דו קענסט מאכן בחוץ, איז נישט דוחה שבת. ווייל מאך עס בחוץ, מאך אפיה בחוץ, מאך אלעס בחוץ. פרעגט דוד המלך פאר אחימלך, זאגט ער אים דארט, ער זעט אז שבת ווי ער באקט, לא דרך חול בעיסה למעבדי, דאס דארף מען מאכן אינמיטן די וואך. מידי תנור מקדש, די תנור איז עפעס קדוש וואס דו זאלסט האבן א הכרח עס צו מאכן דווקא שבת, שלחן הוא דמקדש, די שלחן איז מקדש, און ממילא, ניין ער זאגט, אף כי היום יקדש בכלי, ס'ווערט דאך נישט נתקדש היינט מיט א כלי שרת, די איינציגסטע justification מחלל שבת צו זיין איז צו זאגן אז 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 די אפיה איז איז א כלי שרת און ממילא גייט פסול ווערן בלינה, אבער למעשה די תנור איז נישט קיין כלי שרת, די שלחן איז א כלי שרת, די שלחן איז מקדש לחם הפנים איז ביז דעמאלטס נישטא קיין לינה, איז אויב קענסטו עס באקן פרייטאג איז נישט דוחה שבת. זאג מיר מי מצית אמרת, קענסטו צו דען זאגן דבשעת אפיה אשכחינהו אז דוד המלך איז דארט געווען בשעת'ן באקן? והכתיב ויתן לו הכהן קודש, כי לא היה שם לחם, כי אם לחם הפנים המוסרים מלפני השם, אז דוד המלך, אז די איינציגסטע ברויט וואס איז דארט געווען איז געווען די לחם וואס מען האט שוין אראפגענומען פון די שלחן, so מען האנדלט נישט דא, און אראפנעמען פון די שלחן איז נאכדעם וואס מען באקט, און ממילא האט דוד המלך נישט געזען ווי ער באקט, דוד המלך האט געזען ווי ער נעמט, ווי ער האלט לחם הפנים וואס מען האט שוין געהאט אראפגענומען. אלא מאי דרך חול דקאמר ליה, וואסערע דרך חול האט ער דארט געזען? הכי קאמר ליה. ליכא לחם. אחימלך זאגט פאר דוד'ן, נישט דא קיין לחם. די איינציגסטע לחם וואס דא איז כי אם לחם הפנים המוסרים מלפני השם. די איינציגסטע לחם וואס איך האב יעצט איז די לחם וואס איז אראפגעקומען פון די שלחן. אמר ליה, האט דוד המלך געזאגט, לא מיבעיא האי, לא מיבעיא די ברויט, דכיון דנפק ליה ממעילה, אז איינמאל מ'האט עס אראפגענומען פון די שלחן אז עס איז געווארן מותר פאר די כהנים צו עסן, איז דעמאלטס איז שוין נישטא קיין מעילה, דרך חול היא, קענסטו מיך עס געבן. און אפילו האי נמי, אפילו די ברויט וואס ליגט דארט אינעווייניג אויפן שלחן נאך, די היום יקדש בכלי, וואס היינט האסטו עס ארויפגעלייגט אויפן שלחן און וועגן דעם איז היינט נתקדש געווארן בקדושת כלי שרת, הבא לי, געב מיך דאס אויכעט, די לחם, איך וועל עסן, ס'איז נישט נאר די לחם וואס נאר די כהנים מעגן עסן, על כל פנים מעילה האט עס נישט, וואס דאס וועל איך עסן. נישט נאר לעצטע וואכעדיגע ברויט וואס איז נישט דא קיין מעילה, נאר אפילו די ברויט וואס דו האסט היינט ארויף געלייגט אויפן שולחן היום יקדש בכלי וואס איז קדוש, און ס'איז דא מעילה מען טאר עס נישט עסן, דאס גיי איך אויך עסן. פארוואס מסוכן הוא? ווייל עס איז פיקוח נפש, איך האב נישט וואס צו עסן. ורבי יהודה ורבי שמעון איז די מחלוקת איז נישט אין די פסוק, ווייל די פסוק רעדט דאך נישט נישט דאס מיינט דרך אל, ווייל ער האט נישט געזען ווי ער באקט עס, ער האט געזען ווי ער נעמט עס אראפ, איז איז נישט דאס די מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון, איז וואס דען איז די מחלוקת רבי יהודה ורבי שמעון צו צו די אפי' איז בפנים אדער בחוץ? גמרא, ס'א מסורה. בגמרא פליגי, דייקא נמי דקתני רבי שמעון אומר, לעולם הוי רגיל לומר, זאלסט אייביג שטענדיג זאגן, שתי לחם ולחם הפנים כשרות, בעזרה וכשרות הבית פגי, וואס הייסט לעולם הוי רגיל לומר? אויב דו האסט א פסוק, געב מיך דיין לימוד, געב מיך דיין דרש, געב מיך דיין תורה, דו האסט קיין תורה. ס'איז א מסורה וואס דו זאגסט. און ממילא אזוי ווי דו האסט מקבל געווען פון דיין רעבן, וועגן דעם געבסטו איבער פון דיינע תלמידים מיט די זעלבע נוסח. לעולם הוי רגיל לומר, זאלסט שטענדיג זאגן, אזוי ווי איך האב געהערט פון מיין רעבן זאג איך פאר דיר. ושלום, און מ'גייט זיך דא אפשטעלן. ווייל די יוונים זענען געקומען און מען דארף דאווענען. ושלום. מען זאל נישט, די יוונים זענען נישט געקומען? איז ער א יווני? okay, so מען גייט פרעגן די יוונים זענען דא. זאל מען ווייטער גיין אדער נישט? רבי, דו האסט אן objection? איך קען ווייטער גיין. אים גייט מיך נישט אן וואס ער האלט. Exactly. So לאמיר זען די משנה. הער, מען גייט נעמען די גאנצע שיעור און אריינלייגן אין די חדר שני אין כולל, און נאכדעם קענט איר זען ווי לאנג עטס ווילטס. איך בין געווען יעצט ביי די, okay. נו, לאמיר גיין ווייטער. Anyways, דא מראות קודש, איינער וואס וויל גיין. איז זאגט די הייליגע משנה, אבער ווען די שרעקעדיגע יוונים קומען אן גייט מען דארפן סטאפן. חביתא קודם. זאגט די הייליגע משנה, זאגט די הייליגע משנה, חביתא כהן גדול, די מנחת חביתן פון די כהן גדול, און דאס איז די קרבן וואס די כהן גדול האט געברענגט יעדן טאג האט ער געברענגט א קרבן מחצית בבוקר מחצית בערב, איז לישותן וריחותן ואפיותן איז אלץ געווען בפנים. אלץ האט געדארפט זיין אין די עזרה ודוחה את השבת. טחינתן, grind ן די ווייץ, מאכן מעהל, והרקדתן, די sifting process, דאס איז אינו דוחה את השבת. So די מעהל, מאכן די מעהל איז נישט דוחה שבת. אבער די טייג, די עריכה און די אפייה, דאס איז אלץ דוחה שבת. עס דארף אלעס זיין אין די עזרה. כלל אמר רבי עקיבא, דאס איז א מורא'דיגע וויכטיגע כלל, דאס איז א כלל סיי אין די מקדש, און ס'איז א כלל אין הלכות מילה, דאס איז א כלל אין הלכות שבת אין general, ס'איז א ריזיגע כלל. כל מלאכה שאפשר לעשות מערב שבת, אינה דוחה את השבת, ושאי אפשר לעשות מערב שבת דוחה את השבת. וועלכע מלאכה איז דוחה שבת? א מלאכה וואס דו האסט נישט געקענט טון פאר שבת. שעכטן די קרבן תמיד האסטו נישט געקענט טון פאר שבת. באקן די מנחת חביתן קענסטו נישט טון פאר שבת, אבער מאכן מעהל, מאכן מעהל קענסטו טון פאר שבת, מאכן א מעסער קענסטו טון פאר שבת, איז די מעסער דארפסטו מאכן פאר שבת, מאלן א קינד, איז מאלן די קינד קענסטו נישט טון פאר שבת, פאר שבת איז די זיבעטע טאג, אבער מאכן די מעסער, זאגט רבי עקיבא, די מעסער קענסטו נישט מאכן, ס'איז דא א ריזיגע משנה אין שבת, א fight צווישן רבי עקיבא און רבי אליעזר וועגן מאכן די מעסער. יא דאס איז די שאלה. רבי אליעזר זאגט, מילה איז דוחה שבת, איינע פון די מלאכות איז מל'ן די קינד, די אנדערע מלאכה איז מאכן א מעסער, קען איך מאכן די מעסער. זאגט אים רבי עקיבא, עס ארבעט נישט אזוי. כלל אומר רבי עקיבא, כל המלאכות יש בהן מעשה כלי בפנים, ואין בהן מעשה כלי בחוץ. Okay. אלע פון זיי האבן א מעשה כלי, יא, אלע מנחות איז די מעשה כלי איז די לישה מיט די עריכה, אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט דארף דווקא זיין אין א כלי שרת, די קנעטן און די און און אויסשטעלן איז געווען אין א כלי שרת בפנים, נישט דא אינדערויסן. Okay. שתי הלחם, ווי האבן אויסגעזען די ברויט? איז יעדער מען קוקט אייביג די לחם הפנים אזוי ווי דו האסט נעכטן געפרעגט, די לחם הפנים האט א funny shape, ווי קומט וואס איז די shape? So איז לאמיר זען, און ווי זעט אויסגעזען די שתי לחם? שתי לחם ארכן שבעה טפחים, ס'איז געווען לאנג זיבן טפחים, רחבן ד' טפחים, ס'איז געווען ברייט פיר טפחים, וקרנותיה ארבע אצבעות, און ס'איז אויפגעקומען אין די זייטן, ס'האט געהאט א ledge, יא ס'קומט ארויף, ס'קומט ארויף, אין די פיר זייטן, ס'האט נישט קיין ledge, ס'האט פיר פיר אזוי ווי די מזבח האט קרונות, ס'האט אזעלכע קרונות, די ברויט קומט ארויף פיר אצבעות, so, יא, וואס זענען די dimensions פון די שתי לחם? זיבן, פיר, און פיר. און און פיר. יא. לחם הפנים, ארכן י' טפחים, ס'איז לאנג צען, רחבן ה', ברייט פינף, וקרנותיו שבע אצבעות, רבי יהודה אומר, שלא תטעה, די סימנים זענען זדד יהז. זדד איז די שתי לחם, און יהז איז די לחם הפנים. בזה הם אומר, ונתת על השולחן לחם הפנים לפני השם, לפני תמיד, לחם. וואס מיינט לחם פנים? שיהיה לו פנים. עס זאל האבן א פנים. און ממילא נישט די קרונות, לויט בן זומא האט ער נישט געהאט פיר קרונות, ער איז ארויפגעקומען, ער האט געהאט ledges, אזוי ווי יא, ס'איז געווען, ס'איז געווען, ער האט געהאט א וואנט, געהאט אזוי ווי א קליינע ווענטעלע פון זיבן טפחים וואס איז ארויפגעקומען, און די shape פון די ברויט איז, די אמת איז רשי האט נאך א פשט, רשי זאגט אז ס'קען אויך ארויפגיין אויף די כנעים, אבער ס'קען ארויפגיין ביידע, meaning ס'קען דא זיין צוויי מהלכים, ס'קען זיין אז לויט די תנא קמא איז געווען פיר קרונות אזוי ארויסגעקומען, און לויט בן זומא איז געווען א ווענטעלע ארום און ארום. אזוי האט ער א פנים, יא, פיין. השולחן אורכו י' ורחבו חמשה, יא, יעצט, דו כאפסט יעצט אז י' און חמשה זענען די זעלבע dimensions פון די לחם הפנים, יא? נאר אויף די אנדערע זייט, איז לאמיר זען. ס'איז נישט. מען דארף fit ן צוויי, מ'וועט שוין זען ווי, ס'וועט fit ן פונקטליך פונקטליך צוויי. השולחן אורכו י' ורחבו חמשה, די יוונים, דארף ארויסנעמען די דריידלעך? ניין, ער איז נישט די שרעקעדיגע יווני. איין מינוט. השולחן אורכו י' ורחבו חמשה, לחם הפנים אורכו י' ורחבו ה'. פערפעקט, ס'איז א גוטע שידוך. נותן אורכו כנגד רחבו של שלחן וכופל טפחיים ומחצה מכאן, וטפחיים ומחצה מכאן. וואס הייסט כופל? נמצא אורכו ממלא רחבו של שלחן. די אורכו ממלא רחבו של שלחן פארשטיי איך, יא אויב דו האסט ברויט וואס איז לאנג 10 און ברייט 5 און די טיש פארקערט איז דעמאלטס דרייסטו אויס די ברויט. נאכאמאל, וואס איז די שלחן? די שלחן איז א 10 by 5. יא? השולחן אורכו י' ורחבו חמשה. לחם הפנים אורכו י' ורחבו חמשה. זענען ביידע די זעלבע זאך. דארפסט לייגן צוויי. דארפסט לייגן צוויי ברויט. זאגט ער, נותן אורכו כנגד רחבו של שלחן, וכופל טפחיים ומחצה מכאן, וטפחיים ומחצה מכאן. איין מינוט. יא אבער די פראבלעם איז אז יעצט okay יעצט גיימיר ענדיגן די משנה אויף שבת אם ירצה השם ושלום.